Hello, good morning viewers. I hope everyone is doing good and fine. Apni khan sob bhal ase hola. Ekta latest video ase, etu video bishi important ase. To etu video to skip na kuribi aru last tak sai dibi koina request kuri ase. Aru banjas notun thakile channel ke subscribe kuri dibi aru bell icon bi dabai dibi koina janai di ase. Experience kura tu ekdum season 6. Enjoy kuri ase. As per the counting aro sources la hisab te candidate kunba khan top te ja ase counting la list la hisab te. Dimapur te bi takhan counting la list la hisab te all over Nagaland te aji counting ase. To etu la hisab te candidate kunba khan top te ase aro this year takhan government form kuribole etu hope ase. Candidate Dimapur te, Dimapur 3 te hoile tu Sir Azeto Zimomi eneka hope ase. Sir Azeto Zimomi nohoile bi Hekani Jakhalu tai eneka according to sources para khobor paise. Aro Dimapur 2 te hoile according to the latest updates Dimapur 2 te hoile Sir Moatoshi Longkumer tai tu sure ase koina government form kuribole, etu tai MLA hobo koina form kuribo karne sure ase koina sources la hisab te khobor pa ase. Hoile bi etu kiman hosa ase etu tu last te counting hoile janibo. Aro Ghaspani constituency para Shri Jacob Zimomi, etu ekta dangor khobor ase, Shri Jacob Zimomi tai bi list te ulai ase, top list te ulai ase counting la hisab te. Taila vote bi bishi count la hisab te bishi vote ulai ase, taila party followers khan bi tai ke bishi vote kurise. Aro alag updates bi moi di dibo apni khan ke. Ghaspani constituency la moi di dise, aro Dimapur 1 la moi eta dibole ase. Dimapur 1 te tu Sir Toviyoto Ayemi tai bi top list te ja ase. Sir Toviyoto Ayemi top list te ja ase. Taila against K Theuri Congress party la khili thaise. Hoile Sir Toviyoto top te ja ase etia. Etu agor te bi NDPP aro BJP merge kurina etu government form kuribo. Aro alag LJP party khan aro Congress party khan kunba komti seat pabo karne bishi chances ase aro etu tu sure ase koina kile mane counting la hisab te sabo pari ase. Aro this year bi Nagaland election te bishi jhamela ulai na ase, apni khan bi janibo paribo. Hoi, aro free and fair election la mohan model ula tu, mohan slogan ula tu this year bi etu break hobo nishina ase. Kile clean election Nagaland te kitia hobo etu tu najane. Clean election tu just a dream koina etu hobo pare. Etu karne this year bi election te this year bi result tu NDPP aru BJP para government form kuribo. Kile mane tahan 40-20 seat sharing para khelise aru tahan highest rating te jitibole chances ase. Tahan la followers khan bi, tahan la members khan bi, party worker khan sob manu bi khushi pai ase. Kile mane NDPP khan etia jitibole chance ase. Aru again NDPP khan aru BJP khan merge kurina government Nagaland te all over highest rate te thakibo koina etu sob manu hope kuri ase. Aro etu bi sources la hisab para janibo pai ase.